Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha ta'ala farada faraidha fala tudayyi'uha." Sesungguhnya Allah farada, mewajibkan, faraidha, kewajiban-kewajiban, fala tudayyi'uha, jangan kamu abaikan. Jangan kamu abaikan. Kalimat fala tudayyi'uha, jangan kamu abaikan, adalah merujuk kepada sikap dalam melaksanakan kewajiban itu, lakukan dengan sempurna. Ada orang melakukan perbuatan yang wajib, tapi dengan cuai. Maka orang seperti ini tidak boleh dikatakan dia melaksanakan yang wajib. Walaupun dia buat pun, tapi dibuatnya dengan cuai. Contohnya, orang sholat, tapi mengakhirkan sholat daripada awal waktunya. Dia sholat, tapi dia mengabaikan sholat. Ada orang sholat, dia tak jaga khusyuk dalam sholat. Maka dia lakukan yang fardu, yang wajib tunaikan, tapi dia cuai dalam melaksanakan sholat tersebut. Oleh sebab itu dikatakan, فَلَا تُضَيِّعُوهَا, kamu jangan abaikan. Yakni, lakukan dengan sempurna kewajiban itu. Ada orang pergi ke haji, tapi duit yang digunakan pergi ke haji hasil daripada curi. Maka dia pergi ke haji. Mungkin kewajiban hajinya sudah gugur, tapi hajinya tidak makbul. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ada orang pergi ke haji, labbaik Allah, pakai ihram, labbaik Allahumma labbaik. Katanya, la labbaik wa la sa'daik. Tak ada sambutan untuk engkau, tak ada pahala untuk engkau. Apa sebabnya? Engkau pergi ke haji dengan duit yang haram, transport yang kamu gunakan daripada sumber yang haram, bekal yang kamu bawa pun daripada sumber yang haram. Macam mana akan diterima? Tapi dia pergi, tawaf, sa'i, pergi ke Arafah, pergi ke Muzdalifah, pergi Mina, balik kampung, oh saya sudah haji. Tapi ghair makbul. Apa sebabnya? Sumbernya haram. Mungkin sudah melaksanakan hajinya secara hukum, tapi tak ada pahala. Apa sebabnya? Cuai dalam melaksanakan amal ibadah haji. Tadi cuai dalam salat, ini cuai dalam haji, ada orang cuai dalam puasa, ada orang cuai dalam berzakat. Ada orang keluarkan zakat bagi kepada fakir miskin, kepada asnaf, tapi dia sombong, dia takabur. Maka dia melaksanakan zakatnya itu, tapi dia cuai dalam melaksanakan kesempurnaan berzakat. Makanya di sini fala tudayyi'uha, kamu jangan cuai, jangan abaikan dalam melaksanakan yang fardu. Maksudnya lakukan kefarduan itu bukan sekedar melakukannya, tapi sempurnakanlah dalam melakukan yang fardu. Salatnya, zakatnya, puasanya, hajinya, semua yang diwajibkan oleh Allah lakukan dengan sempurna. Orang bangun subuh pukul 8. Mungkin ada orang di sekolahnya mungkin bangun on time, balik cuti. Assalamualaikum. Terus tengok Facebook sampai pukul 3 pagi. Pukul 4 baru tidur. Nak bangun subuh macam mana? Dia bangun pukul 8, pukul 9. Salat subuh, qadha, yang fardu ditunaikan. Tapi tak sempurna. Sebab melakukannya dengan qadha. Dengan sebab-sebab yang cuai. Inna Allah Ta'ala farada faraidha fala tudayyi'uha wa hadda hududan. Dan Allah membatasi dengan batasan-batasan, larangan-larangan. Maka fala ta'taduha, kamu jangan melampaui, jangan melangkahi, jangan melepasi batasan-batasan tadi sebagaimana saya jelaskan bagian batasan tadi itu. Antara melaksanakan perintah yang diperintahkan oleh Allah
dan meninggalkan, menjauhkan diri daripada hal yang dilarang oleh Allah lebih mencabar bagi seorang yang beriman dan bertakwa bila ingin menjauhkan diri pada hal yang dilarang. Orang yang berjaya meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala itu sudah merupakan satu ketaatan kepada Allah. Jadi orang itu kalau meninggalkan apa yang dilarang, dua kebaikan yang dia dapat. Yang pertama, kebaikan dia berjaya menghindarkan diri daripada maksiat. Yang kedua, menghindarkan diri daripada maksiat itu adalah perbuatan taat yang paling besar. Faham dong? Dalam hadis Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah bercerita tentang ada 3 orang yang dia bermusafir. Lepas itu dia singgah di sebuah gua, rehat. Kemudian tanpa disedari ada batu daripada gunung yang jatuh dan bergulir ke bawah, menutup mulut gua. Dengan demikian tidak mudah untuk nak mendorong batu sebesar itu daripada mulut gua. Nak tolak tak boleh. Nak telefon belum ada handphone masa itu. Ada pun mungkin tak ada line karena dia dalam gua. Falhasil tak ada sebab untuk nak minta tolong kepada orang. Maka masing-masing berdoa kepada Allah. Jom kita berdoa. Satu orang berdoa, ya Allah, saya ini ada kedua orang tua yang saya amat hormat dan saya sanjung. Saya tidak pernah mendahulukan keluarga saya sebelum orang tua saya. Sehingga satu hari saya bawa minuman untuk orang tua saya dan saya akan bagi kepada orang tua saya. Namun saya dapati orang tua saya sedang tidur. Saya tunggu minuman untuk diserahkan kepada orang tua saya sementara anak saya menangis minta minuman itu. Dan saya tak akan dahulukan orang lain sebelum orang tua saya. Ya Allah, kalau bakti saya kepada orang tua ini engkau terima sebagai amalan bakti, maka bantulah kami untuk dapat keluar daripada gua ini. Maka batu itu bergerak. Dengan kekuatannya Allah Subhanahu wa taala melalui doa orang yang bertawassul dengan birrul walidain, bakti kepada orang tuanya. Tapi tak boleh keluar lagi. Yang satu berdoa, ya Allah, saya ini ada pekerja yang bekerja di tempat saya. Ketika tiba waktu untuk beri gaji, dia dah kembali dahulu sebelum terima gaji itu. Maka duitnya saya invest, saya kembangkan. Dengan diberikan lagi kambing yang makin banyak beranak pinak. Sehingga duit itu atau hasil daripada duit itu menjadi banyak. Ketika staf itu, pegawai itu datang meminta gajinya kepada saya berikan dia dengan keuntungannya itu. Yakni modalnya dengan keuntungannya, kambingnya duit yang dibelikan kambing menjadi banyak. Yakni gajinya melimpah. Sehingga orang itu tak percaya, betul ke? Ya, karena duit kamu dikembangkan. Kalau amal perbuatan saya ini jujur, menjaga amanah, dan juga memberikan hak orang, diterima olehmu ya Allah, maka keluarkanlah kami daripada musibah ini. Maka batu itu bergerak sedikit. Masih tak boleh keluar lagi. Sehingga yang ketiga berdoa. Yang kedua tadi, berdoa dengan amal bakti. Satu, bakti pada orang tua. Yang satu, jujur kepada pegawainya. Yang ketiga, dia mengatakan, ya Allah, saya ini satu hari didatangi oleh seorang perempuan yang perlu pinjaman uang. Dan saya beri syarat kepada dia untuk diberi pinjaman dengan menyerahkan tubuhnya. Dalam keadaan terpaksa dia pun bersetuju. Pada ketika ingin dilaksanakan, maka perempuan itu mengatakan, bertakwalah kamu kepada Allah ke atas apa yang kamu ingin lakukan. Yakni kamu takut pada Allah, ini perbuatan salah, dosa, zina. Kata perempuan itu. Maka terdetik dalam hatinya rasa takut setelah diingatkan oleh perempuan itu tentang
uh, peringatannya untuk bertakut dan tidak melanggar apa yang diperintah, apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dia pun bangkit dan tinggalkan dan tidak dilakukan perbuatan itu. Katanya, ya Allah, kalau perbuatan saya meninggalkan maksiat, perbuatan zina itu, Engkau terima sebagai satu amal perbuatan taat, maka keluarkanlah kami daripada masalah ini. Batu itu pun terbuka dan mereka boleh keluar dengan selamat. Jadi yang satu berdoa dengan amal baik, bakti, dan juga jujur. Yang satu berdoa kepada Allah dengan perbuatannya meninggalkan maksiat. Jadi doa untuk atau perbuatan maksiat kalau ditinggalkan, itu sebaik-baik ketaatan. Dalam hadis ini ketika dikatakan lelaki itu takutlah kamu kepada Allah ke atas perbuatan maksiat yang kamu ingin lakukan, di sini ada satu hikmah penting yang perlu kita perhatikan untuk membantu kita terhalang daripada perbuatan maksiat. Jadikan pengawasan Allah itu nampak jelas di hadapan kita. Agaknya, kalau perbuatan maksiat itu ingin kita lakukan, ada orang lain yang nampak. Kita akan buat atau tidak? Kita tak akan buat pasal kita malu. Kalau yang nampak ibu bapanya, makin kita tak mau buat. Kalau yang nampak itu gurunya, makin kita tak mau buat. Apa sebabnya? Malu. Kalau Allah yang nampak, kita tak malu. Manusia nampak, kita malu. Kawan nampak, kita malu. Orang tua nampak, kita malu. Allah nampak? Takkan Allah lebih rendah daripada kita punya orang tua? Takkan Allah itu lebih rendah daripada kita punya guru, sehingga kita lebih malu pada manusia berbandingkan malu pada Allah Subhanahu wa taala? Iman macam mana kalau seperti itu? Kita lebih merasa malu dengan orang dan tidak malu dengan Allah. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah. Orang lebih banyak bersembunyi daripada manusia dan tidak bersembunyi daripada Allah. Sementara yang patut kita lebih malu itu kepada Allah. Istahyu minallahi haqqal haya. Malulah kamu kepada Allah sebaik-baik sifat malu. Kata sahabat, ya Rasulullah, kami semua malu kepada Allah. Kata Nabi, malu bukan macam tu. Bukan sekedar ucapan terungkap. Mesti ada tindakan. Man istahya minallahi haqqal haya falyahfadhir ra'sa wa ma wa'a. Wal yahfadhil batnah wa ma hawa. Falyadhkuril mauta wal bila. Wa man aradal akhirata tarakal hayatad dunya. Orang yang betul-betul malu kepada Allah itu adalah orang yang dia menjaga kepalanya dan apa yang ada di sekeliling kepala. Falyahfadhir ra'sa wa ma hawa. Wa in hadha. Khalas. Menjaga kepala dan apa yang ada di sekeliling kepala, telinga, mata, mulut, pikiran, itu bahagian yang ada di kepala yang perlu dijaga. Menjaga pikiran untuk tidak punya pikiran buruk, sangka kepada orang. Orang yang kita berprasangka buruk kepada dia, dia tak tahu. Tapi Allah tahu apa yang ada dalam pikiran kita ketika kita bersangka buruk kepada orang lain. Jadi, orang tak tahu, tapi Allah tahu. Itu orang yang malu kepada Allah, dia jaga pikirannya. Jaga pandangan, jangan curi-curi tengok aurat orang lain. Ketika keluar bilik air ke, ketika berwudu ke, ketika kain pelekatnya mungkin terangkat sikit ke, tegur bagi tahu. Jangan curi-curi. Jaga pandangan, malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Telinga pun sama. Jangan mendengarkan hal-hal yang memalukan. Jangan buka telinga untuk mendengar cerita lucah.
tinggalkan majelis, duduk dengan siapapun juga kalau hal-hal yang tak elok. Malu kita dengar hal-hal macam tu. Jaga kepala. Orang yang malu kepada Allah, jaga kepala dan apa yang ada di kepala. Pikirannya, matanya, telinganya, mulutnya. Malu kita mengatakan kata-kata yang tak elok. Kata-kata yang lucah, kata-kata yang keji, kata-kata yang maki. Falyahfazil batna wa ma hawa. Jaga kemaluan, jaga perut dan juga sekelilingnya. Jaga termasuk kemaluan. Itu orang yang malu kepada Allah SWT macam tu. Jadi sifat malu bukan hanya sekedar ungkapan saja, karena ada praktikalnya. Malu kepada Allah, menjaga perut dan juga sekitarnya. Wal yadhkuril mauta wal bila, dan juga mengingati kematian dan juga mengingati hancurnya tubuh badan di kubur. Artinya mengingati bahwasanya apa yang kita jaga dalam kehidupan ini berupa tubuh badan ini satu hari akan menjadi makanan kepada tanah. Jadi apa yang perlu kita jaga kalau kita masuk dalam kubur? Kalau nak jaga tubuh badan pun akan dimakan tanah, kecuali tubuh badan para anbiya dan orang-orang yang ada kedudukan seperti orang yang hafal Quran. Sebagai penghormatan dari Allah kepada tubuh badan itu. Hakikatnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Daripada tanah kami ciptakan kamu, kepada tanah kami kembalikan kamu, dan daripada tanah pun juga kami bangkitkan kamu. Apa itu dalam Quran? Wallahu ambatakum minal ardi nabata, thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Ya kan? Jadi tubuh badan ini dimakan tanah perkara yang wajar. Yang luar biasa kalau orang diberi kehormatan tubuh badannya tidak dimakan tanah karena jasad para anbiya, para syuhada, para hafadzul Quran. Tapi selainnya dimakan tanah itu standar. Jadi orang yang hanya sibuk memfokus kepada tubuh badannya tanpa dia memerhati kepada hatinya, seakan-akan dia mempersiapkan kepada ulat-ulat dalam kubur. Ulat, aku punya tubuh ini mah aku banyak makan sedap. Fadal, silakan makan tubuh saya. Dia bagi untuk ulat. Apa sebenarnya? Fokusnya kepada tubuh badannya saja. Ya kan? Mau orang handsome ke, mau orang cantik ke. Kalau meninggal dunia masuk kubur atau tidak? Masuk kubur. Dimakan tanah atau tidak? Dimakan tanah mesti. Mau cantik ke, mau tak cantik, mau handsome ke tak handsome, masuk. Mau berjanggut tak berjanggut ke, masuk tanah. Yadhkurul mauta wal bila. Ingat kematian. Dan juga bila kehancuran. Wa man arada al-akhirata tarakal hayatad dunya. Orang yang mau negeri akhirat maka dia akan meninggalkan kehidupan keduniaan. Maksudnya tak terpedaya dengan keduniaan. Menyikapi keduniaan sebagai jembatan menuju akhirat. Orang tak akan dapat surga tanpa kehidupan di dunia. Jadi kena lalu di dunia dulu. Tapi dengan apa? Ya dengan amal soleh. Dengan menjaga pandangan, dengan menjaga mulut, dengan menjaga telinga ini. Dengan menjaga anggota tubuh badan yang lainnya. Katanya man khafa adlaj. Wa man adlaja wasalal manzil atau dakhalal manzil. Orang yang takut, maka dia akan masuk. Nah, ini takut kena apa-apa di luar, maka dia masuk. Yang dia masuk, maka dia akan sampai kepada peringkat kedudukan yang tinggi. Kemudian, ala inna sil'atallahi hiyal jannah. Sesungguhnya barang yang ditawarkan oleh Allah itu adalah syurga, dan itu mahal. Syurga itu bukan murah harganya. Dengan apa? Dengan apa kita nak beli syurga? Dengan apa saja yang kita miliki tak cukup. Tapi wasilahnya itu adalah amal soleh. Itu je.
Yang diminta oleh Allah, kita buat apa yang Allah suruh, dan kita tinggal apa yang Allah larang. Confirm masuk surga. Olehada kata Nabi SAW, kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Semua umatku masuk surga. Oh, ini kabar gembira luar biasa daripada Nabi SAW. Rahmatnya kepada umatnya bagi kabar gembira. Katanya semua umatku, semua masuk surga. Illa man aba, kecuali yang dia tak nak. Subhanallah. Daripada Nabi sendiri bagi jaminan. Semua umatku, kullu ummati, semua umat aku masuk surga. Illa man aba, kecuali kalau dia tak nak. Yang Nabi mahu, dia masuk surga. Yang Nabi inginkan dan harapkan, dia masuk. Dan bagi jaminan pun, bagi kabar gembira dulu. Tapi ada orang tak nak. Nak buat macam mana kalau dia yang tak nak? Ya kan? Kalau seseorang dibagi tahu, semua yang ada di madrasah ini akan dibagi setiap orang 1.000 ringgit. Seronok tak seronok? Seronok. Tapi ada yang tak nak, aku tak nak. Yang tak nak itu kira-kira otaknya waras atau tak waras? Bukan disuruh kerja apapun, nak dibagi masuk surga. Illa man aba, kecuali dia tak nak. Waman yaba ya Rasulullah, siapa yang tak nak? Katanya, man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba. Yang taat pada aku, dia masuk surga. Yang dia maksiat ke atas perintah dan larangan yang aku bawa, maka dia yang enggan untuk masuk surga. Daripada rahman ya pun tak kata dia masuk neraka, hanya bagi tahu dia enggan masuk surga. Faham tak? Maka segala-galanya terpulang kepada individu itu sendiri. Dibagi pilihan, jadilah orang yang bijak dalam memilih. Antara madu dengan racun, pastinya kita akan memilih madu dan tidak mahu memilih racun. Antara ma'ruf dengan mungkar, kita akan pilih ma'ruf dan tidak pilih yang mungkar. Antara hak dengan batil, kita pilih yang hak dan tidak pilih yang batil. Antara taat dengan maksiat, kita pilih yang taat dan tidak pilih yang maksiat. Wa harrama asya'a fala tantahikuha, dan Nabi mengharamkan beberapa perkara. Fala tantahikuha, maka kamu jangan melanggarnya. Pada makanan-makanan, minuman-minuman yang diharamkan, maka kamu jangan melanggarnya. Karena di samping makanan dan minuman yang diharamkan termasuk pakaian, di situ banyak yang dihalalkan. Allah haramkan emas bagi laki-laki untuk dipakai. Allah halalkan perak, Allah halalkan berlian, walaupun dengan kadar dan juga adab dan juga etika yang perlu dijaga. Tidak sombong, tidak takabur, tidak melebihi daripada batas kemampuan, tidak membazir. Allah haramkan khamar, tapi Allah halalkan banyak minuman. Air kelapa boleh, ya kan, jus fresh orange pun boleh, dragon fruit pun boleh juga kan. Apa namanya yang dibandingkan yang haram dengan yang halal, lagi banyak yang halal. Kenapa dia pilih yang haram? Durian pun ada kan. Kita ada pulut durian. Apalagi itu? Bukan pulut durian. Apa durian dicampur itu kan? Apa namanya? Bukan cendol. Falhasil. Ya, macam-macam makanan yang buah-buahannya dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Binatang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, binatang-binatang, anjing, babi, dan yang punya
kuku yang boleh memangsa binatang yang lain, atau yang ada mingkar, atau yang ada gigi gigi taringnya. Di situ ada berapa banyak makanan yang dihalalkan yang sedap. Faham tak? Ada kambing pun macam-macam. Ada kambing biri-biri, ada kambing kampung, ada kambing internasional, ada kambing macam-macam kambing. Lembu pun juga begitu, onta pun juga begitu, rusa pun juga macam-macam, ya kan? Burung pun juga macam-macam yang dihalalkan. Paham tak? Jadi ketika Allah mengharamkan satu bahagian, Allah halalkan banyak bahagian. Allah haramkan sebahagian minuman, Allah halalkan lagi banyak minuman. So kenapa dia paksa mesti nak yang Allah haramkan tu berbandingkan yang banyak Allah halalkan? Faham tak? Allah haramkan zina, Allah halalkan kahwin. Faham tak? Jadi wa harrama asya'a fala tantahikuha. Allah mengharamkan banyak perkara, maka kamu jangan langgar hal-hal yang diharamkan itu. Allah mengharamkan bagi laki-laki memakai sutra. Berapa banyak kain yang dihalalkan oleh Allah untuk kita pakai. Dan mesti ada hikmahnya kenapa diharamkan oleh Allah laki-laki memakai emas, memakai sutra, sementara perempuan tidak. Untuk diukur sejauh mana orang itu menggunakan akal fikirannya berbandingkan dengan mentaati perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa emas laki-laki tak boleh, perempuan boleh? Kan sama-sama manusia. Makan nasi sama makan nasi. Ya kan? Punya mata sama punya mata, punya mulut sama punya mulut, boleh rasa sama-sama boleh rasa. Kenapa laki-laki beza dengan perempuan? Yang ciptakan laki dan perempuan kamu ke? Yang ciptakan laki dan perempuan adalah Allah Subhanahu wa taala. Terpulang kepada Dia nak bagikan ini laki-laki halal, perempuan tak boleh. Ini perempuan boleh, laki-laki tak boleh. Ya, Dia punya undang-undang. Faham tak? Contoh negara kita Malaysia kan. Buat airport. Dekat mana? Dekat Sepang. Orang daripada luar, kenapa dekat Sepang? Kenapa bukan dekat di mana? Di Masjid Jami dekat India, Masjid India. Negara siapa ini? Awak punya. Terpulang kepada kita yang mentadbir negara ini untuk jadikan airport di mana, tahun di mana, pejabat di mana. Allah pun ketika buat hukum macam tu. Terpulang kepada Dia. Kenapa dalam kehidupan rumah tangga itu yang wajib memberikan nafkah itu laki-laki kepada perempuan, bukan sebaliknya? Kenapa dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang hamil itu perempuan, kenapa bukan laki-laki? Kan terpulang kepada Dia. Boleh laki-laki tuntut, aku tak nak, aku nak hamil juga. Tak logik. Dah dicipta macam tu kita. Dia yang maha hakim, Dia yang maha menentukan, Dia maha menggariskan panduan. Kita hanya ikut. Faham tak? Fala tantahikuha. Jadi beberapa hal ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menduga siapa yang taat, siapa yang tidak. Kadang-kadang kita tak jumpa hikmahnya. Semata-mata untuk menguji siapa yang patuh, siapa yang tidak. وَمَا جَعَلَّ الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. Saya, Allah SWT berfirman, menjadikan kamu, untuk kamu, kiblat yang kamu dahulu menghadap kepadanya. Menghadap ke Baitul Maqdis. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk menghadap ke Ka'bah. Apa tujuannya? Lina'lama, untuk saya tahu siapa yang ikut Rasul, siapa yang tidak.
Adapun kiblat itu Masjid Al-Aqsa itu kiblat, semoga Allah Subhanahu wa taala bebaskan Masjid Al-Aqsa daripada cengkeraman orang-orang yang tidak berperi kemanusiaan, dan diperintahkan menghadap ke Al-Ka'bah. Itu Masjid Al-Aqsa. Kiblat dahulunya, Ka'bah pun juga kiblat juga. Nabi pernah menghadap ke Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa. Kemudian Nabi juga menghadap ke Al-Ka'bah. Jadi apa bedanya? Sama-sama kiblat, ya sama-sama kiblat. Kenapa diubah? Untuk kami tahu siapa yang ikut, siapa yang tidak. Memang. Orang-orang Yahudi mengatakan, sayaqulu sufaha ma wallahu man qiblatihim allati kanu 'alaiha. Orang-orang bodoh, kata sufaha, orang tak pakai akal fikiran. Sampai dibilang oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang kononnya nak pandai-pandai dengan akal fikirannya, ketika berhadapan dengan mengukur perintah dan larangan Allah itu dengan akal fikiran mereka boleh terima atau tidak, maka dikatakan bodoh walaupun punya akal. Katanya, saya qulus sufaha. Akan berkata orang-orang sufaha, safih, yang tak bijak akal fikirannya. Ada akal tapi bodoh. Bukan bodoh, jahil, tak punya ilmu, bukan. Orang tak punya ilmu diajarkan boleh jadi berilmu. Tapi dia salah guna pada ilmunya. Tak mahu menggunakan akalnya dengan betul, sehingga ketika Allah bagi tahu, menghadaplah kamu ke ke Al-Ka'bah, setelah daripada menghadap Baitul Maqdis, dipertikai perintahnya Allah. Ini tak tanggung-tanggung, Allah pun dihukum. Allah pun dipertikai. Melihat ketika diperintahkan oleh Allah kepada Nabi Musa, innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah, qalu atattakhidhuna huzwa, qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Allah suruh perintahkan kepada Bani Israel untuk sembelih lembu. Kata mereka mengatakan, ya Musa, kau nak jadikan aku macam bodoh ke? Engkau nak mengolok-olok kepada kami, kami nak tahu siapa yang membunuh orang ini, engkau suruh kami sembelih lembu. Perintah Allah diukur dengan akalnya. Dia tak pikir ke, yang bagi dia akal itu kan yang perintah untuk sembelih lembu. Yang cipta dia itu, yang suruh dia juga sembelih lembu. Takkan dia lebih berakal daripada menciptakannya? Macam mana akan dia katakan dia berakal sementara dia lebih memandai daripada menciptakan dia? Lebih memandai daripada Allah yang cipta dia, yang cipta akal dia. Makanya dikatakan tidak semua orang punya akal berakal. Oleh sebab itu Nabi Musa mengatakan, qala a'udzu billahi an akuna minal, aku berlindung kepada Allah daripada menjadi orang yang bodoh. Siapa dia? Yang punya akal tapi tak mau menggunakan akal. Ketika mengukur perintah Allah dengan akal fikirannya, cocok atau tak cocok, seakan-akan kalau masuk pikirannya maka dia betul, kalau tak masuk akal pikirannya maka tak betul. Siapa dia yang boleh menjadikan akalnya neraca kepada segala perkara? Yang betul datang daripada Allah. Masuk akal atau tak masuk akal? Kalau tak masuk di akal, ada something wrong pada kita punya akal, atau belum kita jumpa hikmah pada perintah Allah sehingga kita tak paham. Faham tom? Jadi yang datang daripada Allah mesti betul. Yang datang daripada Rasul mesti betul. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh. Yang datang daripada Rasul, ambil. Buat. Bukan pikir. Ambil dulu baru pikir. Karena yang datang daripada Rasul adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Cari hikmahnya pada setiap perintahnya Allah. وَسَكَتَ عَنْ أَشْيَاءَ رَحْمَةً لَكُمْ غَيْرَ النِّسْيَانِ فَلَا تَبْحَثُوا عَنْهَا. Ada hal-hal yang diharamkan, kamu jangan langgar. Ada beberapa hal yang Nabi diam, maka kamu jangan cari-cari. Jangan korek. Supaya tak tergelincir kepada menyusahkan diri kepada hal-hal yang tidak dijelaskan secara terperinci. Yang dimaksudkan di sini adalah hal-hal yang sudah diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan apa-apa hal-hal yang tidak dijelaskan secara terperinci,
maka janganlah mencari-cari sehingga menyusahkan kepada diri sendiri, sebabkan karena perbuatannya mengkorek hal-hal yang tak perlu untuk dicari-cari. Contohnya, Allah Subhanahu wa taala suruh kepada Bani Israel tadi sembelih lembu. Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atattakhiduna huzwa? Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Kemudian dia tanya kepada Musa, "Ya Musa, coba tanya kepada Tuhan kamu, lembu yang macam mana? Berapa dia punya ukurannya? Apa warnanya?" Allah suruh sembelih lembu, ambil lembu, sembelih. Tak, dia korek dulu. Hampir saja mereka tak dapat untuk melakukan. Faham dong? Allah suruh perintahkan kita untuk berzakat dengan beras. Beras mati atau beras wangi ya? Beras sudah, kalau itu makanan pokok ya, daripada apa zakat yang kita mesti keluarkan ya keluarkan. Mau zakat beras wangi ke, mau beras mati ke, mau beras biasa ke. Takkan tak sama beras biasa dengan beras mati dengan beras wangi? Ya, memang yang semakin baik berasnya, semakin banyak pahalanya karena memberikan al-jaudah, kualiti yang bagus. Tapi untuk menetapkan bahwasanya kewajiban zakat mesti beras mati atau mesti beras qutul balad, makanan yang menjadi makanan di negeri itu apa? Beras, ya sudah, kita keluarkan zakat yang ditetapkan berupa beras. Tinggal kembali kepada nawaitu. Orang yang kedekut, bagi fakir miskin di beras yang murah jo, maka di sini sah zakatnya, tapi dia tidak beradab pada niatnya. Zakatnya wajib beras, katanya, ya aku nak dapat pahala lebih, aku bagi beras yang paling mahal. Sah zakatnya, sopan dan baik pada niatnya, dapat pahala lebih pada niatnya. Faham dong? Dikatakan dalam Al-Quranul Karim, yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Mereka bertanya kepadamu Rasulullah Muhammad tentang apa yang patut mereka infakkan. Katakanlah, infakkanlah daripada harta kamu yang lebih. Ini ada harta cukup untuk diri sendiri dan keluarga, ada lebihan. Yang lebihan maka sedekahkanlah. Berapa lebihannya? 5% ke? 10% ke? 50% ke? Allah sudah katakan yang lebih, tak perlu untuk didetailkan. Berapapun lebihnya, berapa kita mampu, bagi. Supaya tidak menyusahkan kepada diri kita sendiri. Paham dong? Wasakata an asya rahmatan lakum. Nabi diam beberapa perkara karena rahmat kepada kamu, bukan karena lalai dan lupa, maka kamu jangan korek, kamu jangan cari. Karena kalau dicari akan menyusahkan kepada orang yang mencari-carinya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Insyid ya munsyid.